anhfuil buint agus sa le dramaíocht na le scéalaíocht tradisiúnta agus có amsire. Nó an spéislaat óráíocht ar a seannos agal le beirte, lúbiní, ceoldraíocht, óráíocht cóamsire, óráíocht choúil na ceoltíe, an leis an bhiliocht bhéal ná rapáil atá do lí. Nó an bhfuil buint agat le hagras a bhín buintse leis na hálaíon na seo. Tá stratisnéisianta de alaí na teangahádaíon na gaiiliice dá réite faoi lethir don rinn cultar, éireachta agus gaalteachta, te a chuirmí uin. Is tá phobal na gaiiliice agus tá watir na héann ar fád an stratais seo, mar sin taíon maltaí, smuointí, aineachtaí wa chleachtarí an lách éisteachta wa agriachtaí agus ón bobal trí chéile uin. Más cleachtar, duine don lách éisteachta ná duine a bhfuil sim acús na hálaíon na teangahánaí tú, seir deiste dogu a bhéile cloisteal sa strata seo agus dála bhéim ar an banal heabhachta seo do na hálaíonna féalaice teangahánaí. Lóir Lane.